Vigáriu Episkopál Reevanjelizasaun, Padre Jovito do Rego, husu pesoál saúde labele preokupa ho polítiku sira ne'ebé troka malu, maibé preokupa ho atendimentu profisionál ba ema moras sira. Padre Jovito husu bainhira prezide misa agradesimentu aniversáriu Hospital Nasionál Guido Valadares ba dala 15. Padre Jovito do Rego husu ba pesoál saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares atu labele preokupa ho membru governu ne'ebé troka malu, maibé tenke korajen nafatin hodi fó atendimentu di'ak no profisionál ba pasiente sira. Tuir Padre Jovito, importante liu mak servisu prátika salva ema seluk nia vida iha ospitál ne'e. Ministru ida mai, ministru ida bá, ministru ida tun, ministru sai, diretór tun, diretór sai. Kuandu hili fali diretór, oi, hili fali ne'e, ita mate. Maibé kuandu ita iha dimensaun ne'e klara, ita-nia diresaun loos, no ita bele reintegra ita-nia an ho ita-nia vokasaun, no ita-nia misaun ida ne'ebé ita hala'o. Sé de'it mak mai. Ha'u la pros problema ba ha'u ida. Ha'u tau problema kuandu ha'u-nia dimensaun sira la'o sala dalan tiha ona, ha'u la iha tan diresaun ida, i ha'u labele reintegra ha'u-nia an tan iha misaun ida-ne'e, ida-ne'e mak halo ha'u preokupa. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Aniceto Barreto hatete, sei implementa regra iha ospitál ne'e, atu ema hotu ne'ebé servisu iha ne'e bele la'o iha orientasaun ida. Boot ne'ebé ita enfrenta, liuliu Konsellu Diretivu ne'ebé mak iha, ho ninia departamentu sira hotu, sei halo esforsu maka'as, iha tinan hirak liu mai, iha kada tinan, iha sempre iha ninia valores ne'ebé mak ita atinje, ninia atinjimentu ne'ebé mak di'ak, maibé iha mós desvantajen barak, ne'ebé ita seidauk bele prenxe atu responde nesesidade ospitál nian, liuliu atu fó prestasaun ne'ebé mak di'ak ba ita-nia komunidade sira. Nune'e mós, Vise-Ministra no Ministra Saúde interina, Elia Moniz Amaral, rekoñese, Hospital Nasionál Guido Valadares presiza hadi'a no tau matan atu bele fó atendimentu ne'ebé di'ak ba povu Timor-Leste. Iha Timor-Leste laran tomak, iha prestasaun ba kuidadu saúde ba komunidade. Ne'e duni durante 15, tinan 15 nia laran hala'o ona avansu barak. Maibé, hanesan joven ida mak foin kompleta tinan 15, ha'u halo kontinuasaun analójika mak Ministru de Saúde sesante, Doutór Maria Rui de Araújo, halo iha serimónia entrega de pasta, hafoin joven ne'e sei hasoru dezafiu oioin iha nia futuru, nia mós sei iha dúvidas oioin. Maibé ita nu'udar inan no aman, tenke tau matan ba nia no fó hanoin dalan ida mak di'ak liu ba nia. Korrije bainhira nia halo sala, fó elojiu bainhira nia halo di'ak, no fó motivasaun bainhira nia desmotivadu. Família pasiente mós fó parabéns ba Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé halo tinan ba dala 15. Família sira iha esperansa katak, ho aniversáriu refere, pesoál saúde sira sei hala'o knaar ho di'ak liután. Ida-ne'e di'ak tebes ba ami, durante ami mai iha ne'e. Tanba ha'u primeira vez mak ha'u mai, tanba ha'u-nia oan mak moras, depois ha'u mai, atendimentu ne'ebé husi parte saúde nian ne'e di'ak hela. Misa agradesimentu ne'ebé hala'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares, prezide husi Vigáriu Episkopál Reevanjelizasaun, Padre Jovito do Rego, ho konselebrante Padre Kapelian Francisco Barreto, no prezente husi pesoál saúde, inklui família pasiente. Hafoin misa agradesimentu, Vise-Ministra i Ministra Saúde interina, Elia Moniz Amaral, akompaña Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Aniceto Barreto, no na'in ba kompañia Rudal Mauhoka, no fahe prezente ba pasiente 360 ne'ebé baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.